troll i tam ten śmieć z tyłu. Nie było w sobotę odcinka, ponieważ nagrywamy bity i telefon muszę obrócić. Ty, bo się wyda, że jestem taki profesjonalista. Jeszcze nie powiem z jakiego telefonu, nie? Z iPhone'a. Nie, bo... 7S. 7S. Nie no, 6S, niech ci Nie no, da. 8. O kurwa, tak to ja nie umiem. No, Jest z Finlandii. A. Z Argentyny. a dzisiaj będziemy robili parkury. Dla parkour. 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 Alpaka. Trzecie pływa. To jest nasze piękne miasto. Takie zajebiste. Kurwa. Dobry parkour. Jak wbić teraz na baloty? W świecie żyły żule. Kra. Było po co istnieć. Kra. Cię stara wkurwiała. Kra. O chuj. Jesz! Tak. A to ci chuj Nie wcipska. Parkour z trzeciej osoby. O kurwa, prawie się zjebałem. Nawrotka. Kurwa, ała. Tego nie było. Nie mam jak się podbierać jedną nogą. Jak nie biegać po bolotach. O! Nie róbcie tego w domu. Wszystko to jest kręcone przez nas. Teraz najgorsze upadki. Nie bawię się więcej. Dobra, jeżeli spodobał wam się ten filmik, chodź tu. Jeżeli spodobał wam się ten... Kurwa! Jeżeli spodobał wam się ten filmik, zostawcie łapkę w górę. To było poświęcenie dla was. Komentarz i sub też mile widziany. Oraz pamiętajcie, że to było dla was. Oraz mydło. Mydło też. Oraz coś na szycie nóg albo rąk. Wysyłajcie SMS-y pomoc pod numer 1234 dla nas. No, pamiętajcie, każdy ten SMS wspiera nas, żebyśmy zrobili kolejny odcinek nieudanego parkoura. Albo żebyśmy go przeżyli. Albo go inaczej nazwiemy. Parkour dla debili po snopkach. Debile są wśród nas. Debile są wśród nas. Jakiś tytuł się znajdzie. Pierdol się.